Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseerias me keskendume ennekõike kõrgemat järku visualiseerimisele. Oleme seda ka varasemalt vaadanud, aga nüüd siis astume sammu nii-öelda kõrgemale ja kaasame enda lõppvisualiseerimisse ka animatsioonid. Selleks animatsiooniks võib olla ka näiteks sõiduteede juures liikluse animeerimine. Enne kui aga reaalselt me midagi animeerima saame hakata, peame me ette valmistama enda lähteandmed. Ja me räägime ikkagi ka siin endiselt samadest lähteandmetest, mis on siis saadud lõppdisainina, aga peame siis taas selle veidi teistest lähtepunktidest ette valmistama nüüd visualiseerimispaketi jaoks. Ja ma alustangi sellest, et ma kõigepealt loon ühe uue tühja AutoCAD Civil 3D joonise ja seda vaikimisi mallibaasil ning kontrollin, et mul oleks taas ka siin paigas koordinaatsüsteem. Me räägime endiselt enda näidetes sellest samast mudelist ja see mudel kasutab koordinaatsüsteemina UTM-8030 ja esmalt ma valmistan ette aerofoto, mis varasematel sammudel koosnes meil üksikutest osadest, aga nüüd me loome ühe kokku kleebitud pildi, kõrglahutusliku pildi ja sisuliselt kasutame neid samasid andmeid, mida ka varasemalt, ainult veidi teisel kujul ja ka kokku liitmiseks siis kasutame teisi töövõtteid, mis on selle jaoks mõeldud. Sellesse tühjoonisesse me lisame nüüd geokoordineeritud aerofotod ja kasutan insert paani pealt käsku image ning navigeerin kataloogi, kus siis need pildid on leitavad. Valin kõik pildifailid ja klikin open. Kui ma teen nüüd zoom extends, siis ma peaks nägema minu poolt sisse importitud pilte. Sarnast esitust me nägime ka varasemalt ainult, et siis me kasutasime teisi võtteid, et need pildid enda joonisesse sisse tuua. Kui ma nüüd suurendan seda pilti, siis ma peaksin nägema, et selle pildi resolutsioon või siis kvaliteet on üsna hea. Just sellepärast me ka sellest lähtume, ehk siis me soovimegi saada kõrge lahutusega aerofotot enda lõppanimatsiooni. Järgmise etapina me liidame need üksikud pildid kokku üheks ja lõikame sellega sobivasse suurusesse, nii et see kataks just meie disainitavat ala enne kõike. Ma salvestan enda joonise, saves, ja seda siis ikka leitavasse kataloogi. Panen näiteks nimetuse Single Map Image. Nüüd järgmise sammuna loon ma kokku kleebitud pildi ja seda siis ainult mind huvitava alatähenduses. Selleks ma kasutan Raster Tools töövahendeid ja kõigepealt loon uue pildi, klikides New Image töövahendil. Kuvatakse dialog, New Image, valin seejärel värvide kasutamise tüübi, True Color ja Tensity, suurendan ka pikslite arvu, näiteks 1200 pikslit meetri kohta, klikin seejärel Pick nupul ning näitan ära enda uue loodava pildi maksimaalsed mõõdud. Valin alumise vasaku nurga ning seejärel ülemise teine klikka. Klikin OK. Kui see tühi pild on olemas, siis ma tahan kaasata olemasolevad pildid selle alla ja selleks kasutan nüüd edit paanil olevad töövahendid Merge Images. Klik sellel. Esmalt küsitakse käsu rea peal minu käest lähtepildid, valin siis kõik need pildid siin, vajutan enter ja nüüd select destination image. Valin just tehtud uue pildi raami. Kas soovin algseid pilte kustutada? Vastan. Jah, soovin küll ja toimub piltide liitmine. Seejärel küsitakse, kas ma olemasolevate piltide linke soovin kustutada? Vastan kõikide piltide osas. Jaatavalt. Yes. Järgnevalt lõikan ma sellest tervikpildist välja just mind huvitava spetsiifilise ala, mille sisse jääb ka disainitav piirkond. Seega ma kasutan endiselt edit paanil, aga nüüd töövahendit crop ja siit omakorda rectangular region valikud. Näitan, et soovin alustada siit alt vasakust nurgast ja seejärel ristkülikuga ülemisse paremasse nurka. Nüüd, kus see pilt mul on TVG joonises olemas, tahan ma selle salvestada siit ka pildifailina välja ja selleks kasutan Save töövahendit, klik, saan valida pildifaili formaadi, JPG ning ka asukoha. Panen nimetuseks näiteks Site Image, Save, Maximum Quality, Finish. Lisaks pildifailile on mul vaja salvestada siit välja ka pildifailile olulised koordinaadid. Nimetakse seda siis koordinaatide failiks ja leian selle töövahendi World File nupu alt, klik ja vaikimisi näidatakse pildi salvestatud rada. Vajutan Enter, et ka koordinaat fail sinna samasse asukohta salvestada. Et kui ma vaatan seda Images kataloogi, siis leian siit siteimage.jpg ning lisaks ka koordinaatide faili jpgv faililaiendiga. Seejärel salvestan TVG joonise ja liigun nüüd koridor mudeli juurde, kus ma täpsustan maapinna mudelit lähtuvalt minu pildi alast. Olen nüüd avanud tuttava koridor mudeli, mida siis ka varasemalt oleme näinud ja sisaldab see siis täpset disaini ja järgnevalt ma lisan sellele koridor mudelile taustaks selle pildi faili, mille ma eelneval sammul tegin. Kasutan selleks map space
paletti, seejärel klikin Data nupul Connect to Data ja valin Add Raster Image or Surface Connection, mis järel juba valin välja kataloogi, kust siis seda pilti võib leida, nii et images, siteimage.jpg, open, klikin ka Connect nupul ja Add to Map. Seejärel ma peaks nägema, et minu koridor mudel ja aerofoto on endiselt õiges koordinaatides. Task pane'i ma võin hetkel sulgeda ja kuvan ka pinna objekti, aim existing ground, surface properties ja valin näiteks contours 1mm, 5mm. Nüüd on mul parem ülevaade, millises ulatuses on mul aerofoto olemas ja see läbi saame nüüd lihtsalt enda pinna objekti selle järgi lõigata. Et siis visualiseerimistarkvaras oleks mul pinnaobjekt ja pildifail üks-üheses seoses, et ta ei ulatuks siis üle pinnaobjekti. Pinnaobjekti lõikamiseks ma kasutan juba tuttavaid töövõtteid ja lisan pinnaobjekti piiritlemiseks ühe perimeetri, boundary. Esmalt aga joonistan selle välja, kasutan rectangle käsku ja tõmban siia lihtsalt ühe ristküliku. Ja nüüd juba boundaries parem klõps ja add, type on outer, non-destructive break line, lisan linnukese ning klikin OK. Valin just värskelt tehtud polujoone ja sellega minu pinnaobjekt lõigatakse mõõtu. Nüüd järgnevalt lisan ma ühe baasjoone, mis iseloomustab minu koridor mudelit algusest lõpuni. Seda on vajalik teha just andmete ülekandmise tähenduses. Ma loon esmalt ühe uue assembly objekti, klikin assembly peal, create assembly, panen näiteks nimetuseks road CL, ehk siis road centerline, klikin OK ja lisan selle olemasolevate lähedusse. Seejärel kuvan erinevate assemblite valmis komponendid tool paletti peal, Ctrl plus 3, on selle paletti lahti ja võtan siit generic paani ning lisan mark point komponendi enda olemasolevale assembly objektile. Enter. Võin sulgeda tool palettes, valida seejärel koridor mudel ning klikkida riba peal corridor properties. Liigun seejärel paanile parameters, sulgen siin kõik olemasolevad baasjooned ja lisan nüüd uue baasjoone, see mille me just defineerisime ka assemblina, ehk siis sisuliselt tühi assembli kui selline, aga ma lisan selle baasjoone just ka seetõttu, et seda kasutada visualiseerimises näiteks sõiduteele erinevate teekatte märgistuste tekitamiseks või ka selle baasjoone järgi sidudes erinevaid komponente. Klikin Add Baseline, jäävad vaikimisi sätted, klikin OK, mul on siis see olemas siin viimase reana. Lisan ka profiljoone, selleks on siis FG Design Road 1, OK. Teen nüüd viimati lisatud baasjoone peal parema klõpsu ja lisan ka regiooni Add Region ning siit valin siis Road CL Assembly, klikin OK ja veendun, et minu regioon oleks siis tõesti 0 punktist kuni sõidude koridor mudeli lõpuni, mis on ligikaudu 1,9 km. Redigeerin ka selle baasjoone juures kasutatavate ristlõigete paigutuse vahekauguseid, frequency, veerus, klikin siin, kus ma näen hetkel vaikimisi 20 meetrit, klikin kolmel täpil ja panen selle märksa väiksemaks, long tangents pane 5 meetrit ja näiteks kurvilisuse punktides võib selleks olla 2 meetrit. Ning klikin OK. Seejärel võin sellest dialogist välja minna klikides OK. Ja ma pean mõistagi siis ka uuesti enda koridor mudeli värskendama uuendama, kuna olen alusinfot redigeerinud. Järgneva sammuna ma valmistan ette lõpliku pinnaobjekti, mida ma visualiseerimispaketis soovin kasutada, mis kaasab nii olemasolevat maapinnaobjekti kui ka siis koridor mudelist välja võetud pinnaobjekti. Esimese sammuna ma kasutan Map VSpace käsku ja peidan selle aluspildi ära, et oleks mugavam töötada, seejärel sulgen task pane'i. Ja enne kui ma hakkan nüüd kombineeritud pinnaobjekti looma, ma keskendun hetkel siis koridor mudelist välja võetud taatum pinnaobjektile. See on siis pinnaobjekt, mille kaudu ka mahtusid arvutatakse pind, mis jääb asfalteeritavast osast alla poole. Ma lasen selle pinnaobjekti veidi alla poole, et mul ei toimuks siis kattumist teiste pindadega, sest kui paratamatult kaks objekti on ühel ja samal kõrgusel ja neil on lisatud ka näiteks materjalid, siis visuaalis hakkab tekkima näotuid virvendusi. Visualiseerimise huvides ei ole seetõttu niivõrd oluline, kui meil see pinnaobjekt on veidi nihkes ja selle nihke me tekitame definition alt edits, seejärel parem klõps ja raise lower surface ja ma lasen selle pinnaobjekti 1 mm siis alla poole. Väga väikse suuruse võrra, aga sellest piisab. Enter. Nüüd juba võin liikuda siis uue pinnaobjekti loomise juurde. Surfaces peal parem klõps ja create surface. Panen näiteks nimetuseks composite vaikimisseaded. Klikin OK. Nüüd loon selle uue pinnaobjekti lähtuvalt siis olemasolevatest. Kõigepealt avan selle composite valiku, definition, edits peal parem klõps ja valik paste surface.
Esmalt valin olemasoleva maapinna, existing ground, okei, okay, ja kordan seda sama protseduuri nüüd paste surface, aga seekord valin site parkway datum pinnaobjekti, okei. Okay. Kontrollime ka seda lõptulemust, selleks ma peidan ära olemasoleva maapinna, no display, okei. Okay. Seejärel jääb mul ainult nähtavale minu kokku kleebitud composite pinnaobjekt, kui see valida ja kasutan paremat klikki ning object view, siis näen ka siin, et mul on nüüd kaks pinnaobjekti omavahel liidetud, et saada siis lõplik pind visualiseerimise tarvis. Sulgen object view akna ja järgnevalt me saamegi eksportida siit failist olulise info 3ds Maxi. Me teeme seda vaheformaadi kaudu ja kasutame selleks eraldi pluginat Civil View nimelist, mis siis läheb 3ds Maxiga. Eksportimise töövahendi leian output ja export to 3ds Max. Klik sellel. Kuvatakse juba dialoog ja selles dialoogis ma valin välja, mida ma siis soovin eksportida. Ma näen, et siin on ka minu põhi sõidude kesktelg, nii et kindlasti see, ja lisaks ka koond pinnaobjekt composite. Nüüd juba export. Ja faili laiendiks on VSP 3D. Salvestan selle hiljem leitavasse asukohta. Save. Kui eksport on lõpetatud, võin sulgeda dialoogi ja saame liikuda 3ds Max tarkvarasse.